فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Benkini juman kote ɲa yi, hijiriya 1441. Sunka sompita seguni. Miladi nasaranu jate 2012, xasu karagandi a kota na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا. Alla ti soro, a ga benu ga toŋondi. Toŋondi ya haqiqa. Toŋondi ya haqiqa ni kan ŋa, أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. Toŋondi ni ke ya yi, na toŋondi ti Alla yi. Ken ŋa hinu naxati wutu. الإيمان بوجوده والإيمان بربوبيته والإيمان بألوهيته والإيمان بأسمائه وصفاته. Nan toŋondi tay nanti Alla wa no. Nan toŋondi tay nanti Alla nta gani. Nan toŋondi tay nanti Alla ni bati kamani toŋonte, a kutte cugare. Nan toŋondi ti Alla toxo sigu nda bankutu sigu. A ga benu ga toŋondi, toŋondi haqiqa linan ka ku bonbo mun tummi so ga toŋondi tiya. Ko ɲo hijira kun xara ga du korosi do konu daga. يأمر الله تعالى عباده المؤمنين بأخذ الحذر. Alla wa i komo mu'minun ɲamarini ti na do korosi daga, i du korosi. من عدوهم, i ni du korosi bonno ŋa. وهذا يستلزم التعهد لهم بالإمداد. Ke wa wajabindini a walla mu'mininun kamma, wono o moxon cirondi, o xonnun kane kahirunun da, بإمداد الأسلحة. Wono moxon cirondi gajaŋo koŋo والعدد. Wono moxon cirondi ti gajaŋe ntuwaxu ŋa. وتكسير العدد بالتنفير في سبيل الله. Wono moxon cirondi gajaŋe ko nan gabo. O ga gajaŋa nan jihadu ɲa Alla killen. O ti ke jihadu, xa tawu ma soron maxa ke jihadu. An ga na jihadun payi, marhala nu naxati ya. Faren ga ɲi Makka, a do sebanu, marhala hana, Alla ti maxa jihadu. I ga na ri katta Alla faren ŋa waxati su, nanti tore, a na Alla ɲaga, Alla na hurdun kinen ga Alla watini, كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Xa ra ga kittun tigi baka gajaŋe. Xa ra salle liti moxondi ta. A ga na xa na wuru jakka moxondi. Makka taxe, Alla ra faren do sebanun kaba, i maxa jihadu. Mani sabu da sema i da. A hankantini, duran deben ti maxa, duran jamanen ti maxa, i na kahirunu ɲa naxa. Hankantini a sentira ti maxa gajaŋe. Gajaŋe marhala hanan ni ke. Gajaŋe marhala hillandi, Alla ri duŋeyen kine i n gaja, xa mi ɲamari de, a duŋeyen gaja. أذن للذين، ha? أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Alla duŋe soron da, soro benu soron ga i ni gaja, i ga ri toɲa, Alla duŋe di gaja. Ɲamare mari do de. Duŋe ɲi da i n gaja, ken ni marhala hillandi. Marhala sikkandi. Alla na ɲamarun kini a sere be nda ga gaja, xa da gaja. Sere be nda ga gaja, xa da gaja. Alla nda xanu kota tono gana ke jihadun ŋa ya ma wuri su ka tamba ke miti. Sere be nda xa gaja xa da gaja, ke ni marhala sikkan. Marhala naxatandi, i watini hobira ayatu sayf. Ka hangaya, Alla ra wari kamma keta, qatilul mushrikina kaffatan. Xara hilla an kappanun kariya kam boso ga kitan. Ya kini ga da ayatu sayf. Gajangi marhala naxatandi ni. Kota na da duna tersumi, wonde sunna ke jihadu ma woni hatam bacci. Jihadu sarati munya. Daga moxo ɲaana yi sarati munna. Jihadun peti, nanti bot koy wagan ka hita gana dara koy go sindi sonde ma wa jihadu. Jihadun peti ke ŋa. Surutunu ɲaana yi, saratinu ɲaana yi. Donc, Alla ti xa daga du korosi xa ko. O silaminu pay ke ɲa tay sasa. Faren do sehebanu ga ɲi marhala hana be Makka de. Alla ga ti ga ini kittun tigi ti de, i maxa gajaŋe silaminu pay ke degere. Sen to da ŋa ni, gajaŋo ke to maxa sen to da. Donc, ke ya sabu da, sinon, jihadu ma duna ga ngira sariya ŋa ni de. Jihadu sariya ŋa ni ma duna ŋa ni. Kono baga kono ti jihadun kempe faren ke ŋa, walla jihadun kempe faren ke banu ke kempe ti to. Fo ma duna ga ngira jihadu ŋa ni. Hari sasa jihadu ma jabi tenga silaminu ma siya to da. A siya to da. Parce que jihadu ɲaŋi moxo, silami jamano be ga duna di sasa i manko, kuɲa lana kappa me na jihadu korome. Na gajaŋo kumbani, na militaire no bugani, i na gemadi, i na sereɲa gajaŋe ɲimmanke. Ken na ɲa almami ya gajaŋe da. Donc, ken bire ŋa jihadun daga na ke moxo. Donc, ka ke aya muhimmu, Alla ra ko yere, be wa jihadun fardun kifaya ɲa. A ɲaana fardu aynu ŋa nokunu dantanto. Xonno ŋa na ri kay woni. Xennon, xonnon giri na li benu silami debe ŋa. Wona ko ɲanto ba ko du kama fardu aynu. Jihadu ŋa ɲaana fardu aynu ŋa yere. Jihadu ŋa ɲaana fardu aynu ŋa noku hillandi. Almami ŋa na ti jihadu ɲimmanke ŋa na ti a ga sumpu, silami ɲimmanke ŋa na ti a sumpu nan daga jihadu. Almami bore tun kanu, ŋa na ti be sumpu nan daga jihadu. Iza ustunfirtum fi sabilillahi fanfiru. A wa ɲaana fardu aynu ŋa ken noku. A ga na ti a sumpu. Jihadu ma ɲaana fardu aynu ŋa, su bakka nan daga jihadu. Noku hillandi. Noku sikkandi, walla ewa almami ga ra sere be ga ra. A ga ti karsa daga jihadu. Jihadu ɲa fardu aynu ŋa ken bakka. Kene noku mani mani. Ha? Sikkandi. Noku naxatandi. Sere be ga daga jihadu ŋa an kiɲe bira ŋa silaminu cappa pay, kafiru cappa pay jihadu ŋa jaba. A ɲa fardu ŋa aynu ŋa ken kamma maxa bu. Keni naxatandi. Noku karagandi, i haju ŋa na kiɲe sere be jihadu noku ŋa, jihadu yo ke yigo wano fo n golli ti ke ŋa. Ke ɲo ke ga ken bane na yaxe. Miki yigo wano fo ken na ngiriya, avion yigo wano fo a ngiriya. Bombu yigo wano haju ŋa fo ken nan katiya, sere su ga ra ta ken bombu katta ke ga. Jihadu ɲan ken kamma fardu aynu. Yo ke yigo gano fo o silaminu o n golli tay, o do kahiru ŋa kiɲe degere be. Kuru o n katida fo n golli ti ke yo ke. Bo ke ɲo ke ga ken bane na ke ɲaxe. A wa ɲa jihadu ɲa fardu aynu ŋa ken kamma yere, an na daga jihadu. A wa ɲaana fardu aynu ŋa kamma kunu kunu kage. Ken palla kunte jihadu ni fardu kifaya. Donc, a ga na ɲa fardu aynu ŋa kamma no ko be sarana dunga mure ta ken. Xa fardu kifaya ŋa na no ko be, an ga na ida jihadu ŋa fon caro no na dunya. An caro no ma dunga Allah ta jihadu. Fardu kifaya. An caro no ma dunga ina Allah ta jihadu. Ya ayyuha alladhina amanu, mu'minun, khudhu hidrakum, xa daga du korosi. A ga na ga du korosi konu la. Gajaŋo kunna mundi. A ga na gajaŋe cere. A ga na gajaŋo kun forome. Fanfiru subati. A ga bugu groupe groupe. A ga kutunte ŋa me. Groupe groupe nda bugu ke jama ga na bugu nda daga jihadu ŋa jama yigo na tabu. A ga na to kani jama yigo xawa daga na ram forosu nan dagi dema. Nan daga i sembendi. A ga na jama tana de, subata ni da. Nan jama, jama bugu axa maxa bugu dome. Axa na jama yigo deme, halla axa haju ŋa na kiɲe jama tana xa ken xate. Aw infiru jami'a, ku be axa ga na ŋari xa ke jahadu ga ni ke be, konno ga ri moxo ke be, i ga n gaba moxo be, i ga ni moxo cirondi o kane moxo be, fo su wa n daga ke dome. Axa su. Yalla axa ga na ŋari ya, axa n jama jama daga, axa su maxa daga dome, axa n konne konne daga, xa konne konne daga. Jahadu ma. Yalla axa ga na toxo ke jahadu fo su wa n kahu me tabanun daga. Axa su bugu, axa n daga jahadu. Donc, ke da koy hadamarenme, Yahudiya do Nasara do kafirin co, an konno ɲa. Sere, an moxon cirondan konnen kane. An du korosan konnen ŋa de. Ke wa koni ho ho ga ni kafirin ɲa, Yahudiya do Nasara, silamin du korosa. An du korosa. I wa n gajana do killen co. Yahudiya do Nasara wa silamin gajana do killen co. Awa, gajamugo be ga hesena ŋa na koto gajamugo ncina, ken xa wutu katta ŋa. I do gaja ti hakralla no. Na hakralla kurunŋa do jamanu. No gaja ti jikkun bonondi denŋa. Na silamin jamanu na hinu warano ho be ga silamin jamun jikkun bonondi. No gaja na duna yambo ya renta. Silamin lemu duna kanu yella garone ni moxo be ga sugulene bakki dina, kafin do gajati. I do gajati yokku silamin lemu an ga na jonko e kunyo kanna sugula bakkan Qur'ana. Anna sugule bakkan farin padisen xaranu. Ku télé no, ku téléphone, ku film no. Kasiti no. I do gajati ti wati ke ala xijwatil fikri. Hakralla gajani. No gajati antenne parabole kinunga. I do gajati ke suwa. Senu nu wano antenne parabole wano hindan min suwa bakka. Silami gari talli tandi tanga bakkandi nan ka. An ga sugule no bakkandi nan. An ga honu ngalli ni kunga sugule no bakkandi nan. Donc, ke ya sabu da Allah tana da gadu korosi. Silami ni du korosi kafiri na de. An di korosi hakrallanunga, an di korosi iyo kuma. An du korosi yokku, an du korosi hakralla. Bon, ke ni ɲamaru banne nan giri Allah i katta mu'minu. A ga na ga moxon cirondi daga, a ga na ga moxon cirondi kane gajani na wati. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم، إذ لم أكن معهم شهيدا. وإن منكم، Allah ti mu'mininu soro wa ga di, لمن ليبطئن، ku gajaŋe ŋa na gire i nu du lele ni nan ko hanne. I nta bakka hanne nan daga gajaŋe. Kun soro ŋa ga di. I ga na ti jihadu, jihadu, xoron daga jihadu ŋa, xoron daga jihadu ŋa, kun nu du lele ni ne ya. Ni du toxo kanu ni na lele. I na toxo halle, i nta daga na gajaŋe, a ga na daga ni toxo. فإن أصابتكم مصيبة، a ga nda daga gajallara ke masiba ga na ga kita, komi kafirun ga na ga ni, i da ga teleku. قال، ke be ga ni du toxo halle ga ma daga jihadu ɲaŋare ŋa na ti, قد أنعم الله علي، Allah ra nema ɲi ke kamma. إذ لم أكن معهم شهيدا، biren be ke ga ni kitana ga mi ɲi. A ken na ke ɲa i dura gairiya. A ga nda daga gajalanga ni du toxo halle, ni du lele ni. A ga nda daga na toxo bila be. A ga nda daga gajalanga masibo ga na kita. A na ti Allah ra nema ɲi ke kamma biren be ŋa ma i kahine. Nga ɲi kahina ke mbiri ni hakari. Nga ɲi kahine a ke mbiri ni xajo. Allah hinne ke nga toxo batte ni ma daga. A na ke a ko. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم، يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. ولئن أصابكم فضل من الله. Yalla ga kun mu'minu kun daga jihadu ŋa fasaŋonta kun da ga kita nan giri Allah yi. A ga n kati kahirun da ga kahirun kare. A ga da fasaŋonta kun kita na sedun kuragun na jihadun barajen kita. A ga da ndogo na kun kita. A ga nda Alla fasaxunta wa kita, fasaxunta wa ga kita ngiri Alla, la yaqulanna. Kebe ga toxo halle kundu, a watini, nimisu sabuda, hasida ko sabuda, ka an lam takunu bainahu wa bainahu mawaddatun. An tini xana bo a ma da, a ga kunna xana faso. A wa sehene hasida ko sabuda. A wa sehene nimisu be ga ra kita, a wa sehene ti ken ŋa. Na ɲa go xana ko ga ma do ni dangene a da ka kunna ma. Ya laytani, a na ti ken na tayinca. Kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Fa afuza fawzan azima. Hari xa ga ɲi kahina gajaŋa ra ken xa na taxe gore kita. Ke ni gajaŋe ŋa na di mu'mininu. Soro be nu ga ni toxo halle muna ga sabuda. A ga nda toran kitanu i na ɲaxale. Ti Alla hinne, ti Alla ra nema ɲi da biren be ŋa me kahina. A ken pakiren na bugu, sedun kura ko ke barajen do jihadu ke baraje, a hakiren na bugu ken kata. A ken na simmana ke laga ya tenga toxo karu ni higa me kita ken ni xeeri. A na ken ɲa duda xeeri ya. Mais a ga ga na fasamuntaxu kita, a ga da kafirunun koso, a ga da naburen kita, na sedu kuraxu barajen kita, a na seheti hasida kuma, a na seheti nimisuma, koy xana ku gama i da ga naxa, nanti hari xa ga ɲi kapiya, i ga ra takke xoren kita moxo be na ken nabure be filan xana ko kita. A na ke tiga me xa. Ke wa koy hadamaren me be ga ni hadamaren munafaxi ŋa gemmantani. Munafaxi, a ga daga gajallaran ŋa, a ga ma liŋa xa yi, a na sehera kita. An da liŋa xa yi xadi, a na nimisi. Nanti hari n xa ga ɲini, n xa na taxe xoore kita, i ga ra ke taxe xoore be kita. Parce que munafaxi liŋa xa ga da sere be sondo me ŋa. A ken na dina noxon di a tagara dunan na han kitan no kebe. A ga da wa dome. Men no kusu dunan na ha ga ra kuma ya ga da me. Munafaxi dina. Harano o misiri kun noxon koy. Sere be ga misiri kun noxon ni Allah. A sondo mun xarasinten ŋa ni ti Allah. A gollun xarasinten ŋa ni ti Allah. A ga misiri noxon ni ti Allah bin bana kotti. Ken nan noxon. Hay wono gadi hay dome. Kanna hay golli misiri da kana kuma. An ti na ga da mai be to. Diga ndambe cuwa kon. A wa ga ndambe cuwa tuna. Aywa, i gonu misinu noxondi, dina noxondi, hi xote ga na silaminun kamma, a ni du toxo halle. Hi xote nda silaminun kamma, a ni du toxo halle. Wone nda ga kita na ta, amma ri ke ga taru ni waxati su ban ke ni du laga hiya. Amma ri ke ga taru ni waxati su. Allah ka hinke. Nxa ga ɲi di batten ke ga di ya, di batten waxati su, waxati su ni jama ke dan ke me ŋa be no ke ɲo ga be ke bira ni xa kita. Aywa ga, a ga nda xeeri ga kita, ken xeera, ken ŋa ma taxe kita ni, a wa da hasidin cehe. A wa da nimisintan cehe, a ga di ŋari na bure ni i ga taxandi. Xa ŋa da ŋari ga da ke ɲa, ke ti na ga wa. Nxa ga ɲi na ga ŋa ni kayre, kira ɲaana. Xa ɲi taxe kita, xa ɲi taxe bore kita. Donc, Allah yimme haygara ko ken bora tumuna hadum na ko. Soro wa ga di a ga ne daga dalanga ni du lele. Gajaŋe ŋa ma liŋa xa yi, i na ɲaxali na tinka ɲino ke bira di xa kita. Gajaŋe ŋa na liŋa xa, a ga da façon taw xa kita i na nimisi. I na hasidi digamu ko. Na ɲa ko xana ko ganta xadi na xa yimme, hari nxa ga ɲi di xana taxe bore kita. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فليقاتل في سبيل الله. Xa gaja Allah killen di, a ga na konu gaja. الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة. Soro be nu ga i duna birayen paraxunu laxaray, kun nan gaja Allah killen di. Mana soro be nu kun ga laxara munda dina duna. Soro be nu ga laxara munda duna dunay, i n gaja Allah killen di. I na konu gajana kafiru. Kono ga da aya ke ɲa, فليقاتل في سبيل الله. Xa gaja Allah killen di, a ga na konu gaja, الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة. Soro be nu ga laxara ko dunay. Soro be nu ga laxara wara na duna wutu, mu'minunu ga ra kun gaja Allah killen di. Bun Kasir ken na xarana ken muwa. Soro be nu ga da i laxara haramu dunay, mu'minunu na kun gaja. Kono xawa a tawsirni ga, soro benu ga da i duna hada, haraxu laxara, na duna wara na laxara toxo mumininu, xa gaja Alla kille. Axa kunbe ga da laxara sugandi, duna kamma, xa gaja Alla kille. Koni moxo hillandi, tafsiri hillandi, mumininu xa ra soron gaja, ku benu ga da duna wutu na laxara wara. Kahirinu benu ga da duna wutu na laxara wara, xa di gaja. ومن يقاتل في سبيل الله, sere be ga na gaja Alla killen di, فيقتل, i ga da an kariya, jihadun di no. أو يغلب, ku be an ɲa ga xosondi, na kahirinun xosondi kari, فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Alla ti wajibi, Alla ti wari xore kinni. Alla hay ga ra koy jihadu ɲaŋana pere di tanda. An ɲa ga na kati kahirinun da, an da an caxon kita, an da naburen kita. Kahirinun ga na an kari la seedun kure. I ga na an kari jihadun da, an ɲa seedun kure. An ɲa ga na xosondi ga gani, Alla wa tubaru xore kinna. Jihadun baraje, an da ken kita, xaniman xa gani, an da ken kita. Pere di tanda. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Mumininu, manna ga kun ga nta gajanna Alla killen di. والمستضعفين من الرجال. A do manna ga ga nta gajanna, i hullan kunton da i ga ma ka ga gaja kunda, a ga kata ga ni kubani. A ga kata ga ni defa ga ni dema. والنساء, a do yaxarin lampu. Mana man, Alla ga ra muminun kusi katta jihadu ma ti hin ta. Hana nan gaja Alla killen di. Fi sabilillah. Hillandi, i ku xaso benu ga Makka, yaxarin xaso benu ga Makka, ken ɲa na ga ti والمستضعفين من الرجال والنساء. Manna ga ga nta gajanna i ku xasun killen di, manna ga ga nta gajanna yaxarin xasun killen di, mana nan gaja na i ku xasun dema ga di kisi moxo be. Nan gaja na yaxarin xasun dema ga di kisi moxo be. والولدان, a do nan gaja na lentugunun dema Makka ga di kisi moxo be. يقولون, ku yi ku xasu do ku yaxarun xasu wa kamma na ko Makka, ربنا, o kamma Alla, أخرجنا من هذه القرية, Alla o ku bandi ke debe. الظالم أهلها, debe ke soro ɲa to ɲa nda ke na Makka. Ken ni sey bonu ga ra hijira ɲa, yi ku xasu benu ga ni Makka i ga ra nta hijira ɲa. Yaxarin xasu benu ga Makka i ga ra nta hijira ɲa. Lentugunu benu ga Makka i ga ra nta hijira ɲa. Makka ko ŋa kamma ni to ɲa yi ko. Alla ra muminun kusi ti na jihadu ɲa Alla killen di. I na jihadu ɲa, ku yi ku xasu be ga Makka, ku yaxarin xasu be ga Makka, ko tasu ga i nan duwa, nanti Alla, o kisi ke debe den koyi, o kisi ke debe soron ŋa, ke debe soron ɲa to ɲa munda, الظالم أهلها, o kisi an duwa di ke debe, ke debe soron ɲa to ɲa munda no. واجعل لنا من لدنك وليا. Alla, an na bisana ɲoda ŋani, bisana be ga giran ke ŋalla. Bisana ɲoda nan giran ke ŋalla yimme. واجعل لنا من لدنك نصيرا. Alla, an na demandana ɲoda, demandana be ga giran ke ŋalla. Donc, ke debe Makka ni. المستضعفين be ga ni ke Abdullah ibn Abbas ti, كنت أنا وأمي من المستضعفين. A ti ke di ma ni ku sogo lampundo. Donc, Alla ti mu'minu banne, a ga ga nta gajana Alla killen di. Manne a ga ga nta jihadu ɲaana, ku ga tora kebe ni Makka, a ga ni ku tora ni, a ga ni te. Ke da koyi, silame, o men silame, no ngane kafirun maxa tora ni, se ngana woda, a wajabi, o nga jana jihadu na, na silaminu benu ga kafirun maxa ji toro no ni ku killen di. A wo gara ko moxo ke do hay kiye ke be ni gajanŋe, a wajabi tonŋo kamma ga se to. Ga ewa jihadu se to di sasa, sorona ken fa. Jihadu be ga wajabi hadamaren me ŋa lenki, parce que jihadu ni qualité nu xanne. Jihadu shaytan, al jihadu nafsi, Jihadul munafiqin, jihadu ahlil bid'a wal ma'asi, jihadul kuffar. Jihadu ni ke culture. Jihadu hana hana, na seytaane jihadu. An na seytaane jihadu. A ga ŋa la haramu be, a ga ŋa la lankutu be, a ga ɲaana sababu an na wajibu be toxono. Seytaane jihadu la nan tu tandi be. Alla ga ra ɲamari ke be an na ɲa, a ga ra n kaba ke be an na toxono. Sere ga haramu ɲaŋe suwa, an ga wajibu su toxo, an na seytaane. Donc, seytaane jihadu kudo, an na ndugu ke. Alla ga ra ke be wajibinda kamanna, a ga ra ke be su haraman kamanna, toxono, ken da ndugu ke seytaane. An ga na seytaane jihadu, an ga dugu te seytaane ŋa, jihadu billandi ŋa kama jihadu nafsi. An ɲi me yonki ke jihadu bi. O ga kiye be ni lenki, ke be ga wajaboyi, jihadu nafsi ɲa ni. Nan ɲi me yonki ŋa ga. Bon, ay moti nan ɲi me yonki ke ga jihadu, qualité nu naxati ya. An nan yonkin jihadu, a na diina ke haqiqan xarana famu. An yonkin karaba, nan yonkin gaja, an na diina ke imme xara xoro de an na famu. Ken na an yonkin gaja ni hana. A hillande an nan yonkin gaja, an ga na diina ken nu, an ga ra ke be xara na famu, an yonkin gaja n golli ta. An yonkin gaja, an ga ra ke be xara, yonkin nan golli ta. Sikkandi, an yonkin gaja, an ga ra ke be xara, yonkin ga golle ta yi, an yonkin gaja, an na an men tana nun xiri katta ke. An ke ga ra tumu ke be xara na famu, an ga golle ta yi. An yonkin gaja, an na soron xiri katta. Diina ke haqiqa, diina ke tonŋu, tawhidi ke, sunna ke, an yonkin gaja, an na soron dawa katta, an xa na soron tana no xaramu, an ni dawa. Ken ni mani mandi, sikkandi. Naxatande an yonkin gaja, soron dawanden noxondi, soron ɲamarinden noxondi, soron kabaranden noxondi, toranu benu ga n kinta dawa do wajunden do tonkonden de, an na yonkin gaja nan cabari tonko. An yonkin gaja nan cabari, soro du torande mure, an nan cabari. Torande ke wure, an na maxa dawa ke wara, an na dawa ke ɲa, tora su ga kinta. Tini ke a da jihadu nafsi. Sere be ga no ku ga timma maxa de. An loxa de. Kattan ke ga haru ti jihadu, kahiri jihadu. An ɲi me yonki ke jihadu. Ke kattinu naxati wan kamma, an ɲi me yonki ke jihadu. A jihadu a na tonŋun xarana fa. A jihadu an golle ti tonŋun. An jihadu an xirindi katta tonŋun. A jihadu tora be ga kitta xirinde tonton konne noxo na sabari. Dogo mana da kenya kire. Ya bunayya aqim salat wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak. A ti lemme salle ndi ti moxondi, soron ɲamar hosirenŋa, soron kaba hikurenŋa, xa lemme, an na tu ɲamarinden do kabande, sere su ga ti n cigita tora nan. Xa maxa ɲamarinde ke warare, maxa kabande ke warare, sabari tora ke a wure. Wasbir ala ma asabak. Ɲamarinden do kabande noxondi tora su ga n kita, an nan cabara, an nan cabara. Ko Qur'ana ni, soron ga sabari kamma na ko kebe jamane ke sabari piti ke. Sere be ga na tawhidi ko, sere baane ga ra mankan girni da batte. An ga na sunna ko, sere baane ga ra mankan girni da batte. An ga ti ke ni bidiya ɲa, sere baane ga ra mankan girni da batte. Na ti ka sabari ga ra fitina. Sabari piti ke. Sabari su ga Qur'ana di, sabari su ga sunna di. An na tonŋu ke a konno, an na tonŋu ke a ɲaana. Fitina su ga n kita tonŋu ke konne da ɲaŋe di. Ha? Tora su ga n kita tonŋu ke konne da ɲaŋe na, an cabari di tora ke. An na ɲimme do na tora ke wure na tonŋu ke. An na ɲimme do na tora ke wure na tonŋu ke ɲa. Ke ɲa toxoni, Alla ga sabari su konno Qur'ana da mana ni ke ɲa. Sabari ŋure hetan na kuru tonŋu an na wara. Sabari ŋure hetan na tonŋu ɲaŋe ŋara. A kuru soro ŋa, i wa bidiya ŋa, i wa hilla kappe ŋa, i wa siriku ŋa. Taxa kuru me ti ken ni sabari, ken peti sabari. Ken ni na diina n gondo ma i wa kusu. Sabari na ga na tonŋu ke a ɲaana, an na ɲonkin gaja, a na dawa ɲa katta tonŋu ke, na dawa ɲa katta Alla ga denga tora be ga kita na sabara. Jihadun karte hillandi ni ke jihadu nafs. Jihadun qualité sikkandi jihadul munafiqin. Na munafiqinu jihadu. Munafiqinu jihadu ni ti maniya. Bi al ilmi shari. To abu sahante. Ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim. Munahaxinu jihadun niya ti tuwaxu ne. Na tonŋun koyi ya, na dalilen koyi ya. Na hujanu cigindi kamma. Munahaxinu ga janne ti ke. Munahaxinu jihadu mana gino, jihadu ahlil bid'a wal ma'asi. Na bid'a gumun ga ja. Jihadun kante na xatari. Bid'a gumu. O mati na seytaane jihadu, na ɲonkin jihadu, ha? Na munafaxinu jihadu, sikko. Jihadun kante na bid'a gumun ni jihadu. Bid'a gumun jihadu na kan moxo bi iqamatil hujjati alayhi. An na hujja ɲa sigindini kamma. I ga bidiya suwa, a ga na tirindi katta sunna, na sunna Qur'ani. Ni bidiya, bidiya un Qur'ani na a raddu ɲi ka, na a raddu ɲa bidiya gumun ka, a ga maxa taxu. I ga bidiya suruno dina nda, a ga na a raddu ɲi ka. A ga na sunnan canke, a ga na tonŋun canke, a ga na sunnan canke. I ga bidiya suruno dina nda, a ga na a raddu ɲi ka. Ke yani bidiya gumun jihadu nde. A ken biren ŋa, ku su ga na buguno ke ta, ku ni kaltiru naxatiya. Jihadu karagandi ŋa no na kaha mutu na kahirinu ga ja. Ku jihadu no naxati ga na dabari bire be nan duguta ni ke waga ga ni karagandi. Duna ni sasa, est-ce que ku jihadu no naxati ɲa? I suro wa, ku jihadu no naxati sigonte ŋa sire maxa ɲa. Na seytaane jihadu, na ɲimme yonki ke jihadu, jihadu no ku kalten naxati. Na munafaxinu jihadu, na bid'a gumun jihadu. A ga na tuta ke jihadu su yani ke ta kafirinu jihadu bari. Yawa kafirinu ko be jihadu moxo, a hajeti tanga gilli tan daga kafirin ŋa nda kare. Nda kafirin ŋa ri tan da ibenda. Nda kafirin ŋa ri tan da bombu ko ta jihadu be ti. Hari kahiru ko jihadu fare sallallahu alaihi wasallam. A ga ni jama su geni, a ti ni xa daga, a ga ni xiri katta sahadatain. Xa ni xiri katta seni suhun billahi. An daga na kafirin ŋa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Seni suhun billahi. Lo dina. Seni suhun ko an na lo dina. Kafiri su ga ra seni suhun ko a ga lo dina ni. Kare nden tanu jihadu tanu man kanu tanu. An na walla. A ga ma seni suhun ko na lo dina ni. Ewa, an na ti sasa harisa, an ma dunŋe runo dinan di. O wa an toxo an dinan kamma, an ga kafiraxu do wa an toxo yi, mais an ɲaana, an ga ɲaana na lo silaaminu marande, o ya na marana, an na saga be sine su. O ya na marana, no ya marande ni, sine su an na saga be. Kafiri be nda dunŋe ken xay ku su jihadu. Karinde tanu. Jihadu mari na kahira wu duna do. Jihadu mana ni a silaamaxu ɲaana hankan kita muɲandi sere maxi ya renda. Sere maxi sabo ɲa silaamaxu ŋa. Silaamaxu ɲa sabo ɲi be su kamma. Parti su sabo maxa ɲi silaamaxu kamma. Ho ho gi kollan na maxa ɲi silaamaxu kamma. Ho ho maxa ɲa nga silaamaxu marana. Silaamaxu na ɲa a ga be su marana. Ay be su ga ya sabo ni. Jihadu mi tike. Sere be ga na dunŋe, nta sere soxon kono, me ŋa ga marande. Ŋa saga lenkin na ga. Jihadu nta no. O wi toxo i kafira wondi, sine si wa saga lenkin, o wi korosini, hari sere be nda genti wari ne kana wa ɲontono bakki kamma, wa ni no ya marande. Mais jihadu no benu ga duna di sasa, est-ce que i nan xilli katta sere soxon? I ga na sere be kalli, i nan tirindi na hilo sere soxon ko ba. An ga na sere soxon ko, i nan ŋara, an ga na sere soxon ko, i nan kari, ke ɲa no wa. Mais fare ŋara ho be ko ni, jihadu be hay duna di sasa ho gabe, fare ti xawarijunu ɲa ni, yaqtuluna ahlal islam wa yatrukuna ahlal awsan. Fare na ko xibaare ko xawarijunu, wa ti na silaaminu ɲa kalli na bori batanu toxono. Sasa jihadi su, sasa jihadu ɲa ŋa na ko gabe, a na silaami ɲa kalli. An ga da ŋara a ga ra sere su kari. An ga da ŋara a ga ra sere su, an ga da ŋara sere su kalla su silaami. I ya ŋa kahiri ma. I nta i na kahiri jihadu, i nta i na kahiri kari. Yaqtuluna ahlal islam wa yatrukuna ahlal awsan. I na silaaminu ɲa i ni kari na bori batanu ŋara na kahiri ŋara. Ken be jihadu. Jihadu an na sere pille kata Allah. Sere soxon pille. A ga ra sere soxon pille ko daga, digamen tandana, gajaŋen tandana. A ga ma sere soxon pille ko a ga ti ŋa silaamaxu marande ni, ŋa saga lenken ni, gajaŋen tandana. Ku hilla ga ma dunŋe ko yani fare ti deme muranda na gajaŋe. A ma dunŋe sere soxon kono. Aywa, ti silaamin ti nke marana. Nke a sago na silaaminun kamma, ni n sago ɲaana silaaminun ŋa, silaamin ti nke marana. Faren ti sere be ga ma seli sehun ko, a ma duŋe an maranden ŋa, a ma duŋe na sagallen kinan ŋa, xa da dema muru Alla ya, xa na ke kafira gaja. Donc, jihadin daga na ko. A ro lentugunu, ku benu, i ga Makka, i ga debere, i ga tene, an na wugani debere, debe ke dun kono ɲa tu na mundane. An na pisana ɲo da nan giran ke ŋalla. Donc, an na, ewa, demandana ɲo da, demandana i ga killa ke ŋalla. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الذين آمنوا، Alla ti soro benu ga tonŋundi. يقاتلون في سبيل الله, kun ga janna Alla kille. Ho ho ga ni mu'mini ni, mu'mini muna jihadu ɲa, ken na jihadu ɲa na Alla. A ken na jihadu ɲa na Alla kille. والذين كفروا, soro benu ga kafiramu, يقاتلون في سبيل الطاغوت, kun ga janna seytane kille. Taguti. Mu'minin cu ga janna Alla, kafirin cu ga janna seytane. فقاتلوا أولياء الشيطان. Awa, Alla ti xa ra seytane kapande mun ga ja. Xa ra seytane pisanun ga ja. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Seytane hera cu da mun ne. Seytane a di jama, i ga fere su kutunu, i ga pala sui, katta dina ŋa, katta dina gumu ŋa, a su pala la kuta, su hera la kuta. Ken palle seytane jama hera la kuyen palle. Ko kafirunu benu ga duna di lenki, kiyen do wuro ku ga hera be kutunu katta silama kuma. A do silami ko na hakke wala. Mais awo honta ina ciri ma. Ay gonu yimme, Alla na yindi na yimme no kamana kusa be ni ka. Kiyen do wuro, an buga sera ma buga sera. An da muga ma ngo ko kahirinu. I wa hera kuru kute na katta silami do silama. Wuro wuro, kiye wo kiye. Kiye leru sunta, wuro leru sunta, i ga nta hera kuru kute go katta silami do silama. Mais Makka ti silami no da. Makka ti silama no da, parce que i ga fera su dabarni, a su hera la. Alla ma. I hera su la kute ni Alla. Donc, mu'minin ga janna Alla kille. Seytanu ga janna, kafirun ga janna seytane kille. فقاتلوا أولياء الشيطان. Ewa, xa ra seytane jaman ga ja. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Seytane fera cu da. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. Ke aya, Ibnu Kasir ti, aya ke tafsirin ŋa, Alla ga ti, ألم تر, a tanke ma hayda, إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم. Alla tanke ma haydi katta soro ŋa nan tabakiya. Alla ga ti soro be ra, xa ra ga kittun tigi ti bakka gajani, xa ra gajani wa. وأقيموا الصلاة, xa ra salli li ti mo wonne ta, وآتوا الزكاة, xa ra jakka. An ke Makka ba ko soro. Ni ɲa kortini gajani ŋa, ni ɲa kortini jihadu ŋa. Bire be Alla ga ra jihadu mari kamma ga i kanu. Ibn Kasir ti yere, كان المؤمنون في ابتداء الإسلام وهم بمكة. A ti mu'minun ɲa silama gon jonŋe waxati, ken da ni wa Makka, مأمورين بالصلاة والزكاة. Alla di ɲamari ken ŋa ti tincanni na jakka ɲa ko. وإن لم تكونوا جهة النصب, hari a ga na ɲi jakka be nisabin pima ide, an na sadaka bonda na fure ni ta. Jakka be ga ri bakka Makka. A da ɲi nisabe pima xoni kenne. An ɲi me a na xo konni, an na bure ni sadaxa ta. Lakin ni maganta kanu ma'murina bi muwasati al-fuqara minhum. Alla ɲi ɲamarini ta i na miskinun de. Hari jakka be ga ni nisabe ga he, Alla ɲi ɲamarini Makka taxeni, i na xo bugandi na bure ni na miskinun de. Wa kanu ma'murina bi safhi wal afwi anil muslimin. Ni toxo Makka Alla di ɲamariya, ti i na musalaha ɲa, i ɲanpa mushrikinu maxa, i ni gajaŋen toxo. I na mushrikinu ku gajaŋen toxo. Wa sabru ila hin, tin cabari katta waxati ya. Wa kanu yataharraquna wa yuwadduna law yu'maru bil qital. Ken waxati tora be ga ɲi kamma, butimbi be ga ɲi ya, Alla ga ni ɲamari ti gajaŋen ɲa, i ɲi gajaŋen ɲa. I ɲi gajaŋen ɲa ti mani, liyastawfu min a'da'ihim, pour i ni i tambon tuwari kono. Butimbi be ga ɲi a waxati, Alla ga ti gajaŋen, i ɲi gajaŋen ɲa na ti tambon tuwari. ولم يكن الحال إذ ذاك مناسبا لأسباب كثيرة. Awa, a waxatin xa, mu'minun ga ɲi Makka waxati ke be, i ro jihadu ma i ga xawa. I ga ɲi moxo be Makka no, i ro jihadu ma i ga xawa. Ti sababu gabe. Sababu hana, awa noxon di qillatu adadihim bi nisbati ila kasrati adadi aduwwihim. A kota, mu'minun jaate ɲi ga n toxa, i xonno jaate. A kota, kafirun ɲi ga n gabe ya moxo su. I ga ɲi Makka, waxati ke be mu'minun jaate nan toxa, kafirun ma. Kafirun jaate ɲi ga n gabe ya moxo su. ومنها كونهم كانوا في بلدهم. A kota ne gadi, i ɲi i me sare debe ɲa. وهو بلد حرام. Debe ke ga be ga ɲa noxon di, debe horomante ɲa. وأشرف بقاع الأرض. Muɲen dingira muruginte ɲa Makka yi. Donc, ken noxo do gajaŋe ma xawa. Jihadu, a do me kalle ma xawa Makka yi a waxati. I ɲi i me debe ɲa. Debe ke ga ni debe horomante ɲa. Duna muɲankoten noxo siren tuni ken noxo yi. فلم يكن الأمر بالقتال فيه ابتداء لائقا. Ken ŋaxatin nan ni ɲamari ti ku ɲaana sire juma ti gajaŋe na kafiri gajano. Hiyani a ma i ga xawa. Hiyani a ma i ga xawa. فلهذا لم يؤمر بالجهاد إلا بالمدينة. Ke ya sabu da, Alla ma mu'minun ɲamari jihadu wa Makka, a di ɲamari ti jihadu ŋa Madina. لما صارت لهم دار ومنعة وأنصار. Biren be mu'minin ga da duran ka kiti duwa, i da duran debe kiti duwa. I da demandanon kita, duran debe kite, demandanon kite, i da soro kita, soro benu ga rawa, konnon kabana bakka silamu. Biren be ken ga kite, ومع هذا لما أمروا بما كانوا يودونه جزع بعضهم منهم. A ke su kamma, biren be ku benu ga ɲi korotini jihadu ken kundo, Alla ga ra jihadu mari kamma i kanu, bon, Alla hay ga ra ken ɲa ko ke ga di. Bon, o hay ga ti kiyani, faren do mu'minun la hala hanan ni kay Makka, gajaŋe ma ɲi. Parce que a waxati, mu'minun jaman nan loxa kafirun nan gabiya ko. A di ni yimme debe xari ɲaxaminte ɲa ni, duran debe xaregarente mani ma. Debe xa be ga ni noxu horomante ɲa ni. Duna dingirantu noxu siren ni nonne. Donc, o yere do gajaŋe ma xawa. Ke sabu da Alla ma jihadu wara mu'minun kamma Makka. Awa silaminun pay ke moxo di sasa. Faren do seybanun ta hanu ŋa ni moxo be Makka. Silaminun pay ke moxo di duna di sasa. Kafirunu ɲa n gabo. Awa, a sage xari hankantoy. Hankan na kafirunu. Gajaŋe kunto, silaminun maxa gajaŋe kunti maxa. Gajaŋ, ewa, kanante men to maxa ga gajaŋ na kini haka. Anta. Kiya sabu da gajaŋe ŋa ta silaminun maxa. Alla ti فاتقوا الله ما استطعتم. A ti xa kanu Alla ya xa se kun pake. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Donc, Alla Taala mutara. إلى الذين. Yala amma hayde kata soro ŋa nan kaba kiya. قيل لهم, soro ku be ga ti da, كفوا أيديكم, xa daga kitun tigiti bakka gajaŋe. وأقيموا الصلاة, xa ra salle liti wala وآتوا الزكاة. Hari nisabe ga he, a ga na ko wutu, a ga na buru, a ga na ke miskinu. فلما كتب عليهم القتال. Biren be ku kamano ho be nu ga ɲi korotini jihadu ke. Alla ga ra gi jihadu fardan na umari kama bira be. Na wajabindi ya bira be. إذا فريق منهم. Jama ku sadi duɲi ni. يخشون الناس كخشية الله. I ga kanna soronŋa ko i ga kanna Alla yi moxo be. Aw ashadda khashya. Ou bien kanu soronŋa nan xoto Alla yi. Soro kite. An ke ɲa ni xortini jihadu. Jihadu ga waran ken kamma an cabe kan. Awa ko Alla ga ti, wa yaqulu alladhina amanu lawla nuzzilati sura. Alla ti mu'minun ŋa konno, nanti fare, hari sora ga yangan kamma no ɲamarti gajaŋe ŋa. Katta Alla ga mu'minun ɲamarti gajaŋe ɲa i nan xortiya. Duwa kamma fare da, har Alla ga ni sora i go yankandini no ɲamarti jihadu ŋa. Fa idha unzilati suratu, Alla ti sora ga na yanka muhkamatu. Sora kebe burugunde ga ta no woni. Wa dhukira fiha al-qital.